Monyetnya disuruh cari ikan malah cari kodok. Waduh, itu kodoknya buat apa, Nyet? Kamu cari ikan atau cari belut aja, Nyet, jangan kodok. Siapa orang ini? Waduh, tega-teganya kamu nipu monyet. Waduh, gitu nanti kalau monyetnya marah kita gigit loh. Jangan ditiru ya, guys. Guys, coba lihat itu, guys. Itu burung apa itu namanya, guys? Waduh, besar banget burungnya. Itu di kepalanya tuh ada kucungnya, guys. Waduh, si burung ini dapat ikan emas, guys. Waduh, ikan emasnya indah sekali. Guys, sampai di sini dulu ya. Nantikan video kreatif dan lucu-lucu berikutnya, guys. Jangan lupa